Ready? 1, 2, 3. Chalo sir. Order ka. Jume pick po bang kali la bang. Muthe kachini nang dia lam si kethan po bang. La si ilitum school le don zeta master dum han la le than munde pu ge itum student tungai puno gadi pulong le lo gadi. Ala master sim si chini lo pisi kethan nai mage. Ako non nilitum karbiang long ta la hello. Election ke claim ba politics ke claim atum anta rat atum aning oil lak ji po bang si jasme kama thawadi rat aning paparong nang ji amat ahok he alam da than kon bare cobat kon bare la puta ilitum vila la si non bang ke sita nilitum bang ke kethan kepachini aprang ben chini ne det alam non anda chini ne det alam chini nang ye athema kachini si jakong chini ne det lo te jakong ave kopia bang lo lata kachini si jakong pulo amat ajaha katum ne lipanar julo kopia lam lo la kachini si ke jakong puke kachini si jakong puke kacet ka explain dam ji ka picture dak di pulo tante an ke a example udahron enang ko arnisi itum APHL sia leader ar phek jojor lo track pen pon lo ama police atum alang liphan ar de praphat amat alang li nilitum ke aprang man jathan et lo le Assam police law pudode Assam police law rada tum pan hapu penge ing pulma ya bin puk lo rakom lo la nang tum yarsap a chance pichap tekik lo Assam police law long pulo police atum ke rat atum pan ka chingki lam ke dog pensi lam kang duk pensi chingki nai police tum ke lapen police atum long ilitum FIR pidam sita report pidam sita pidam lote pidam sita po alilo pidam lote police atum nang tum kopi man nitum hanage than nang kepachini kang tum la solam nitum arjulong lu pura chini lo pura ketok pen ilitum hanang pirun tunai dei aron along ketok do angding pi plikebra troxy ben plikebra ner kepalo Assam Police Law 2007 angding pi plikebra troxy pen plikebra ner kepalong akitab ke nilong si do hai pur erlote apor dam upo lasi hala ilitum APHL sia leader abang pudam koplo dia nang tum Allah long son si ketok doke pia polo ne panang sa athe do ave tamen nang tum ne panang sap nang ye kali ke ante amat hala police bang remdet lo SP ang no si kedam lo pot amat SP order pi amat hala bang so police pan adai jor ni ilitum APHL si leader si hala pan si police pan si adai ke jor kachini po lo ke di la la po si aja kong do ko lo ke di la hello la si kachini ke jakong lapen non nilitum ke than an ke kepachini japan nang litum rat atum je nilitum apan je ai Kathar achit the piding nang go hedi
hangjo lo te nelia bangai peri hit titi arnam ne phana dai nang tin tu pok poma la tum pi jo lo nang pa pe hangjo bu do clip non bu dun de de pe por lo pu ne phanang pu ji ma kwa na neli ma tha athema ne che the munit a che the ke din ji thi arnam ri deng si do di neli ka do be phan che the pi ding nang bu le ni ge un ji ga li pi thi nang bu le ni ge un ji ga li di ahok lo bob tu bob lo te chi hek bo de ta la bang ne bang da thi dun hek bo a je la lo si do po la bang ke la po la bang ta ni li phiri hit ti ako hala ne tum la ke than ke cheng si ne li tum ke than ke cheng chi ke 2016 aning kan pe lo ne li det to ke 2000 aning kan pa si ke cheng lo non ne li slam lam ke than lok la ephl 6 schedule pe ne lam ke than ke cheng pe non hisab lo te ning kan ing koi ra ke thom dam elu ne li hap officer do bom ho ne li cockroach har dc ke do ho ke cheng ke ne li tung ke than dam nat nat lo guwahati la pen ha be hawa puta amen ke la dam ne li tung lo hawai pur po amasi la pugalilo hawai pur ke itu malam kali la pot habi hawa ule tum puana po amat ni tum ke ka cuma tha benar an live let along an habi hawa ku tok re kadu ye phan arjuje amen la nang hodei ku arjuje athema karju le lo te alam pe dorut le po ason amat akama pa ke thang da chun je det le po lama ni tum lar le de jo phan da phan the det tok phit la son si tem la ke ha 2000 ning kan lo suri hi ni ning kan ning koi ra ke thom prang la hoi claim lo ni du ke claim rap mat lo ma hala timung sang ho do dhon sing kram sa pu do la sarthi kram sa korte lo la pen batai si hi ni ke sarthi kram sa mata nang du la pe anut ka pre tum nang du ni li tum son de claim la pen 2016 ben ke ni li tum SSIC pu silam lo hala Samson Teron Alangli Pranjol Kru Lapen ke Longkumar Be Bida Singh Kiling la hai hoi atum ben sing ni tum lam than lam ke than kepachini ke la karbiang long aphan ke claim ya phan abinong ke nilimen chepe thenang mo phita paning je jo nang po phan kali ma thama thu thelo lai hoi lam bang ke ne men mo phita pe do nang po bang ke ni ke ma tha thelo Samson Teron da ma tha thebo ma tha the chini da chini ne son ni bu non nang to son munit bui hu ji bu ni tum ma tha da ma tha the nili tum ma tha ke ahok alam si ke than dia po council phan ajak kong ka pe do ji phan si ke claim board Duli ram rong hang ke chi hok po bu si tin nili tum ke chi hok po ni tum claim pi det lo chi hok po se tahala ar lo bang gen nili bang ke administrator report aprang men da DC ke claim ta magistrate ke claim ta report la bang chini lo mojong sila tum claim pe det den ni tum high court dam nang pok ji min ne ko bang ge nili tum chini amat si ke claim anta ke tok anta hala high court along ke dam dia phanta chi sik pon lor di ting ni tu la hello ke claim ke lai hoi a story ding olo lapen non mutene de jimene la si don ninge det po nilitum MLA la delimitation commission po along nilitum ke tong dam lo APHLC tum si ke tong dam nili depend rong pi Samson Teron Kursing Timung nilitum lapen Bikram Hanse nilitum general secretary Timung Asangho kado nilitum dam lo Rajan Timung kado be dak DC pen alo atumi sinangele non la dak ke thek long ke nilitum kipu ateng kali nilitum kipu ke MLA bang kri sinangji pu ilitum kipu dun ke tok pan si pidun lo ha delia sor pan si pidun dak amuni tum han takali hal abinong tum han election commission ko tum han chief election commissioner atumari deng sin tu pidun lo lapen halatum mo pigenang pipenang ke pu kok na pomat halatum so hita ende
bang yo ka so hi an hai he ni du en don en bori det ni to ba la si akagos do non ta long le lang pu long le ya non puta pupe alang le tu la pen akopi ke disia panda akopi thulo non ili tun ke hang dun ke MLA bang crazy nang yi pulo la pen MP bang ke thong nai pulo ili tun ke hang dun inut ke non ili tun east anatulo inut ke west anatulo inut bang ke ha di mahasau pando pulo la pen di mahasau MLA ko anbang gima bang ko anang gima po bang ni tum pudunde ni tum hadake pudun la ko hello hala so alam ke di mahasau asor pan arjunang ji puti ni tum pudun non ke BJP dong lota pidun de alang litum ke amat ke long dun isi vet alang litum mage la tanil tum ki pu po chadana abom gapang bob ke tirwok anta BJP tu ni tum ki tu na po si abom cho pang bob du ye alang ha la pu hello une tu la si ni tum mage chini det ke di ka chini hello Jakong pu ke di tok det lo pidun hai det ye alam mangge lasi nonang litum hanta kepachini dia pan lok sini jung eklem ni panda minit pomat ho do ma seta kang ting po nang litum le minit do ulang ko seta ting bang arni bang nang hong dun de di la hele lapen nili kama thak hedi nili tum ke claim we pilo SSIC ke do six schedule implementation committee pu pen itu ke claim ho nili tum along munita nang dun o edat ke di apa ke than na bang da abedet ke di ke than du jin nang ke than du ji tu da thek nang dun da tung te lang halo su amasi Samson teron pen nili hen lo ke than di kai ta ke than ke ghonta ke thom ghonta phi than yut than lut yu akam mangge an ga chelu arni pen arni gen ni tum sake ekap ta long li ti chuta chulong li thang ta ni tum hala bang ma tha the lo munit pachini nangi kopia posi kachini ne pen potsi itu ma phan ing long a rat tum phan nang tum me thang a det lo la ke budak nang ipu ang deng pi isi pen ang deng so in koi ang deng pi isi pen ang deng pi in koi long tapulo nang tu met hang adet lo laki ku ke pu in long tu marat in long aso tu marat lo adet lo laki adet pu nang pu kok lo te pilo edet pu lo temte itum ning ke hang a lin ka dak lemun lo la pu pan lo ke di kali makalang in lasi ladak autonomous pu autonomous itu pan det akit thia bangkali sadhin bangkali sadhin pen api chok abang lake autonomous auto puke emethan popan lake English atum Greek atum alam amasi autonomous pulo auto puke emethan pulo autonomous puke emethan pen jap tak claim un Jakong duk poba ala kapeli dam keถ้าเบลautonomous council ดำนั่นก็แบบนี้เพราะ autonomous council แบบนี้ทั้งลำยองกันลิโนนางไม่ทั้งเคลมุนลูบอกอามาอิลิตุมCM EM minister MP ตัวแกชิเนเด็กเลยอัลลัมมังเกนิงกันฮารกเรสิร์แกบราพกแกบราเสียนิงกันเป็นดัชนีเนเด็กเลยอัลลังลิตัวมังเกก็จะพลังคือamat autonomous pula inglong asu dek pula amat kopi lo cuma thatu pharok resir kebra phokebra hini aningkan ilitum kongres atum lo lake hala soke MLA thurlo te kongres puji lapen MDC pala soke MDC thurlo te karbia dorbar puji ke di lemtem ke di arjan nang litum ake lemtem ka thek dun long le lang mani ake ong atum ke di ake sar to ake thek dun long po lemtem arjang halatum lo apansi amethang ya kong pu pikok lo amat tribal area pulo amat ka cuma tha thuke pilo harukri sirkebra phokebra hinia ningkan interim council election do dia ko isia council bilo halabang so council along
Kecil so bang trok ke jok dun. Kecil so ke ni kali det ke di, ni don tak kali, ni mi tak kali, ni ong tak kali, ni pu tak kali, ni pi tak kali. Ni kali det ke ni metang pu nudak hala tu man ke. Amar hala so ametang ko ta itu magai cini ni det lah. La so alam kepachini Japan lok sini litung ke claim lo. Ni nong je petina. Mo pita je ai Kathar pu pe hangjo ti kinang po bangke ni tu ni matama tu telo sem som terong na mata the ni ga chinia tenge kursing da noi na mata dun delo ni ga chinia tenge di riho alang li ga ineta ni ga riho ning ga puon ta anke harok resir kebra pokebra hini ning kan body Poro krisit kebra pokebra ke thom ningkan ke pilo dak ke pulo anding pi ke thom along pulo long le ka cheron pata ka cheron aron ta nang tum metang ke do tang apor le enon nang tum metang aron le lapen pape me muchot apan le klem not busi anding pi ke thom along pulo dak amat pilo ko cuma thang kachini ne pe na jo Harok resir kebra pokebra ke thoma ningkan July Jakong po inkoira isi arni nang je top dun dia tami Jakong po inkoira isi arni itu Assam Land Revenue Regulation pu harok rener kebra throk aningkan kaselam aron si itum endun turong amat itum karbiatum Kukiatum, Dimasatum, Rengmatum, Maratum, Syamatum, Khasiatum, Garotum, Aron an ke cewarla ilitum. Karbiatum aron an ke cewarla. Cewarla pen pilo ke ceplang, hal Assam Land Revenue Regulation endun rong penopot pilo ke ceplang ke. Ilitum, aron ating ke, rong asar atum si, Pata kipi ilitum han arong tak kalima kala. Ilitum sini ni lata kalau pata mantuno na pi puji ilitum. Pata pu ke pilo lahilo aku ke sini tu nang lepo. Pata pu ke hok ude. Pata nahi dunga. Jadi hala Hindi tu nang ye ye. Me pata nahi dunga. Me nahi pata. Jadi lahai hui ta amining e pilo ne nang pan nang hok hik kubodi me pata nahi dunga pulate tum ko pan nahi dunga pulate lage nang pan ni nang hok hik pulodi lahilo pata bugedi ohomia takali bongali alam takali sanskrit alam takali hindi alam takali english alam takali lake alam bangke parsi atau malam lage parsi pengamat lon ke yo lai hui chini nang po hok lo ba ka chini tu na rita nang char dep dulu de hala ka chini tu tong te tu na rita char dep poma kar dep de poma pole aja tu nge di ahok lo the chini tong the nang kok lo a the ma pini si ke than la ko pulo ka chini po di la si pata pu ke la ke hok pulo la si non henne li pulo itun long le pata ki pi ke rong asar tum si ki pi rong asar tu ngo son nge pi dak nang litung ta pu bi the ri ke pando bodi ha la ke la song long ke terang hema aram lu la ke uji ke di ha la ke timung hema ram lu ha la ke tiron hema ram lu uji ke oi ko ha la nang inglong ke ti je klem ni bo pening ke pun hawar hapu le klo nang uji ke di itu umpu kalima kalang karbia tu la hello pata ke pilo lake arona ten pendo kumat aron karbia tu marona ten pendo karbia tu marona ten pen ko masih klem nang ipu ke pulo sidul sigipu oi sidul sigipu nan tu metang aron le klem non pu amat itu kachini ne pen ajo itu Assam Land Revenue Regulation 1886 endun rong lo ke endun da ko pilo lata ke endun binong da kali lata Assam government tum sinan ki pibor I labang ke
Ingraji pen pulote ka impose lake nangi pibor i pugo nasi approve apoman ke dolo aproman ke doke lahelo ladak hala kitab non niliwang wede la hadak sido volume 2 along ke volume 1 along ke tok do council along Aron isi volume 1 along ke tok do hala dak ki pugela puhelo labangso Assam Land Revenue Regulation ke nang pibor idet kasohia bangke Assam Chief Secretary SK Dotto ladak sido lagi pur erlo te ding tu ole po kang ting po neli ke hala kang ting apan silang tu bom le yo ing ting sulo penaan ing ting lu anke Assam Chief Secretary si kasohi pulote kopilo Aron ke Aron ting ke council ke oto pubodi metang pubodi SK Dotto ke metang amunit kali de metang amunit pujima kali halake metang amunit put halabang suhut ke madlo chairman ke CS Teron sia chairman alang li suhi si donang yahada avede SK Dotto asuhi si do tar mane alam tegele damang ke Aron ta itum Aron kali nang ki pibor i Assam government atu ke thekhe porno ke di lasi ili tu ompan hala kitab along gitu arhipat polong ili tum porhilong lo arhipat polong ni tum class LP school ka porhehut class 1 ni class 2 lo ni ka porhehut arhipat hada ke tok pilo oka do fola mikir okora naga letera bubudi ada kata hala suhut pentala bangsa mikir okora ke do bom lo lapen non anta do bom lo athema non an do bom pu pilo pudang more power pu itu hang lo bedi UPDS tum ta more power pu hang lo lapen aprang karbia dorbar la Harok resir kepra, trok kep resir kep aning kanta, more power ko hanglo. Hill state nang ni tuampan pu, autonomous state nang ni tuampan more power le nang pinon pu si ke hangdon na tumat lama, CS Teron atum, Dhoniram rong pia tum, soy terang atum, Joy Singh doloy atum, alang litum lo ke hangdon. Yo, nili hal amenda pu dak da titi, amasi neli ikut nang tamun ni lek po nang da pudak dak da titile wir ne panai pu neli akleng mangga anji ili to mage pudak dak thute aku cini thute de yo alam mage anji go pula di ni ta kai ki lege reng wer digeli mo nang thanun po buli pun kali non ni ka ningje o to ningje nang po kali magala mo api mat lo ningje po non ni ningje de si kadu ita ningje unji kante la hello lasi ningge dak nang ko amunit tum hala tum hello more power ko hang nam lo moheta kursing timong ke hai ningge lo hala sur pilo itum ke tipudam mang ke la autonomous state ke wan ke autonomous hill state pudai autonomous hill state ke wan abang ke la ke Christian atu pujo ke pudam ke apot la ke nang ni itum lale deng du de lo te Christian nang peman lapu budi anggenung itu hang kubong ki kado beta Christian man lap kang tung lama kali lagi di autonomous state lu te Christian man lap di kubuan te people lo hang banet nante di abinong e kapacho baile lu ke di halata kapacho baile neli ik long sodar Kathar APHL sia lida dak cikrujong thong dak long Langlokso long nangedu halabang suhu haruk resir kepra trok kepra poning kan alang lita mastora kam ci usi APHLC join dun labang soho long sodar inti Kathar alang li hello hat delita meeting ki dun abang lo APHLC hill state ke hang ho lapen alang li ke long hot ke long halat so hill state ke hang vek ke long vek arni ke hat delhi alang lita sohi ke cipi dun abang lo amat cipu thuge lage Christian akam ubodi amat itum deng de tipu ke more power tu ke hang dun aman more power pun hang det pen pilo cuma thadun tu angding pihini angding so troksi long haladak pulo angding pihini angding so troksi ke election ke pedo
lapen voter list ka silam nang tum le metang le di pule CM EM MSc DMDC tum le silam no kuda ka toko amat pilo ilitum MLA SCS teron mane netum e pudun netum silam ji sita gubernur netum han hukum nang pilo te netum silam ji pu ke pudun tu da ko kita angding pihini angding sutrok sialo with the approval of governor governor approve nang pipi den nitum silam le uturong anke ke dotang power ta je hodai det nobody yo anta aku re mucot bude citin dulang la hello mikir okora Allah ma bangke non ke labangso okora kapawe det ya pan lok sinili tu get anwarat lu kethan apa mesi la okora bodi hanware den lo pa okora le den lo ke claim nang yi di ajaha ka tungge mathalo neli jakas ke dohota neli pandanang pupu jakas leader to ahok alam karbia to rata to man than nang ni aman neli ke hanware tiki aman meeting nan dunri nang ke kuneli pan aman meeting neli dunlong le de jakas ro Nili tombangnya ning sodong lo kupui pol ke than ong ledet po ke than tap ka lidet lata ni si pinjong voi po lama sonte lata nang puji men nang than tapare di ko po hedi nang puji men daksi do di daksi do di da ho ke do nang yong si kali po de purhino ne da di ni ahok he pu purhino na nam tan no ne pi joi po la le di ador ke sudor ke lila ho ni ke nam ti ke farot proxy vetlan non thu ke farot ringi le adu non ke ador ta itum ke la si la son lo sik sidul itum han jakong nan pidet lo metang amat non ke itum ke long che power ajakong anta che en thu thedet lo ke en thu ji ka nang ka lilo angding pihini angding sur proxy pen ketene aron lo la silam nai kopia bosi ketene aron puneli ke pulau athema council ke doji apan election ka pedota karbiatum inglong aratum si punangi son si election do nai itum si punangi aron si do poklo aron si nang selam non pulau voter list along ta man men ke do nai inglong so tu si punangi la to men si do nai tu la ke doji apan itu man si lo aron si selam non pulau nai pu amat itu manggil selam leder cot kali UPDS Ahok aku more power boleh lo aku dantang lelo 1969 ni kan so more power ko amat ko pilo matha tu election ke panchayat aron pen le paselam na Assam government le ku ke kroi dun tu abang ke nitung ke claim ke lo puya nitung claim ke lo pulati itu majak kong si ke ho dai lo body ni sini tha lo alam pote di nang litung ke sini sung krungji lo alam ke abatai than de ke sini ne ahok alam lo tu ke ka sini ne si Elvin Teronta 6 schedule long ke reservation ave de ke punie turong lo ari nang phansin nang pitan lo nang hem lo ti ko pu ai kon ni ke ni hem pu da ke nang mang tok te de ke pu turong yo ini tom hem kimpo kumane terang hem kimpo adhat terang hem putok tan nai puma tok ti di terang hem lo ko lage jok ra chini lo ludun tur ge no lo di yok ra chini lo la tu ke son da tak lo lage karbietum in long suara arong lo det lo lage bang pru ni nang bang tu ni nang ludun tur ge chok chi lo lage nang ludun tur lo te ligi pru ya kong do lo la dak si pu lo la hello non ni litum nang tan unfair mo election hai det arnima nang litum thekbu election hai det arnima kursi angi karbiang lo hok alam lo lagi la thui ka pere doyi ke job bana pere lu la thui la ke ing ting tang lo ke di je okay okay kap krai det nang kok po de non ilitum emetang aja kong ke CN pen ajok pilo cuma tha 2013 aningkan 2013 Langlokso la 6 schedule akita
Clear non yang nili ikdek lo penabdi kalau mesti nili guati aku cek enam tuji. Setan non bang ador ko bat tucot le pu hadak na pudun. Non la bang paroi sivet lang lagi ikdek lo. Non yang paroi sira poket pu puna tandut. Hala ke prin atau na tandut. Ladak nang litum tek longpo. Joyram England CM ho. Bang parok repli master appointment pilo. Joyram England. Congress ho. Congress. Parok re surihini rakre ke thomaningka. Batai sivet bang parok repli master appointment. Ne metang pucini ne dek kedi. Ne dek lo palang li cicini ne dek kedi. Amat ko pilo cuma tha. Karbiatom pan trok nerkep ra nerkep pipi. Lapen suri sira kon lo pharoke thomra in koi. Suri sira pharoke thomra in koi ke kiche to man pidat lo. Ane ko an lo adol maha nang li suri plikep inut ke longji la hisab tha dei 88 ke karbiatum lo ante 88 pen hala 40 solis horon de not puron ka horon ma puron lo bodi puron de not ang ko an nai klang po multiply de not ko an nai klang po ako hala 1320 dolang ke di hala pen 40 puron de not ko an lo belong po 1320 halak dormoha bangke cetum ko an logelong 5 crore pora 20 lakh in coin raner ket ke cetum long lo aklo ajon bang lapen hala 88 ke ko an lo ma 88 tum karbe tum ko an lo ma ke long dun ha 45 lakh 35 lakh from kebra pora surin koi veji karbi tung gelong dunji lakh from kebra pora surin koi kiche tung gelong gon poma crore po bang hala tum magya crore si congress tum lo item tika joy raming leng lo non ako congress si dun thule lo ako dan le po lage non bang dan thu mucho jilang lage hanang hai det dei lage athik chedon ge karbi to mage kitur ke dong po bon non ke nang cho hai khu det le lo te di non e dum bjp dum da thek long lo bo atum mi he autonomous bugadi itum si company pusita award pinangi pusita itum si ke long nai ke di itum da mune do ko mati karbi to hada kai claim sogidar da do pion da do ke di kumar ban lo ke pi debonat buban dodi ha debonat puapat bang bonggo sena fansi award kipi atumi heglong lo jelang thau mobile phone long do yo amethang pucicini ne itum ke lasi non ningje bom lo te do lo gan ani si he tuning he ako lako anoma munit domhan batai sibe dormoha kipi ki koi kam kipi kadowe kipi ke 1345 tuning master kipi batai sibe suri sira pharoke thomra flikebra pho batai sibe kilo la congress dun lo la so tuliram lo an ke karbi domhan kipi ko anoma phokebra sirke kukia phan kipi ko anoma banghini rong reng mana ga pu an BJP long chom nun pro latum ko anoma ke long dun inut inut di an ke pharokli suripli ke adormha aning kanvan si ke long de bang atom han ko anoma mi kipi suri sira bang pharohini ra thok ner kep ra ke thom ke che dom han pidat lo sakori hala tum dormha ko anoma ke long suri flikep polote las kuti pora la pora suri inkoi atiklojon bang ke long lapen hala tribal tum bang chokep rahini do hala tum ko anoma ke long dun lak inkoi ra plira suri thok ner ke atiklojon bang ke long dun la anak
Kadowi bang trok ke ini pen pangrum petsi la anak ke long dunji long bong la anak la pen hala tumbang ke kicia tumbang ke kuti pora lak pora suri ingkoi aci kloyon bang sala tum ke long lo kumara poisa lo la alam do tulang itum sarkar tum tong itum hanang kangjin so tong nang ipia poisa mala kali sarkar tum konak bonne poisa ke lo itum pen khajana nang rung lo itum pen hala cek nang jor lo itum pen hala koila nang jor lo la pen itum pen hala yes harlong jor lo sangti jor lo ke la pen itum ke jor nimpo ke jor pen la pen hala hanso ke jor pen sok ke jor pen arpek ke jor pen ason ke jor pen khajana si so governmentum kapang room titi itu ma poisa hala sinangi pitu oi ilitom pan punat beno nangi pi lake tribal welfare ministry pen nangi pi tribal tuma pan piplang nang hala tumta ahem mat plaster ahem ke inghan kibit ahem sai silo latum asom maratum long liat hak siki ilo latum asom maratum apenawe latum anculong li apon latum pan piplang nagi pusi itum pan poisa nang elolo nang ichodung e matum lo kici atu itum kopulo ke plang ke konte itum kai kita lapu bompo non ilitum ke karbiang long ke parong bong pen troksir ket ahem ke inghan ke vit ahem sai selang la posi ilitum matakrang bom lo non bang autonomous hill state ke long atum as hemprek ke long tang atum Chomang dame khasi dame garo dame mizo dame naga dame bahala tum ke pokia hem sai selo inchin pen simen pen sangti pen harlong pen kikim hem sai se hala tum ke ting hem sai se bang ke hala tum ting ta hobred red bangali itum bang ke hobred red ating bangla hala tum bang ka ating ke me si bang ke claim lo athema bang amethang bujicini de hala tum la pen pot hala tum amethang autonomous state autonomous council hala tum che solai pe melo la pen hala tum separate hill state long lock lo la pen pot hala tum a hem andam misai selo la pen osumma raton da lu por he pe metek lo itum ke tek det bom lo non anta la sin non anta ilitum aphan non ta hangjo bom lang itum epic sielong ta ayah tu ne Hindu lidar bukan jipu ayah tu ne Kristian lidar lah tumke punang dantang lelo kipu dang ke pilo ange kipu ke hala autonomous state nangji puge ange kipu tang bang ke autonomous state longlok lo te Kristian man erji puge tua bangke parlu alam kaning je itum bang he amat itum mat hadun krang amat itum ke update te chelong dun det bom lo lasi non ni tu me pejel siabang ke laka ahok alam si thanji mo phi ne phan nang ruju nang yi po phan ka lilo la bangke ne men ji bidu nang yi po phan ka li ne to bangke ako jongsi e pejel siabang ko mandi ne men ji pe thenang pu jongsi ka bor ia bang ko lote lage lidar ka li lage ne to ma long ke do lidar ka li lage son ke amen ke pe the ia phan ke dak jok nang du nang ni ke claim nang ya kaum lapen itum ke claim klik edi CM ke chopu si edo ke pu minister ke chopu itum ke pu MLA ke chopu kaita ke chopu kaita ke claim pu pe itum ke lamahal tu ke chobara chorana non e PHL si edo mangen itum ke choche ke claim ni lasi ne tum nang ni tum dak to warga memelang dak pen hak bor pung ke celedia to warda memelang la tapi medaji ni tu mangge la pen Assam government lo land use policy pu aron do la ke mesen aron hala so aron along pilo ke to non ni lila ningje si pijo depo hala so aron along pilo ke to hidi along leke panahok nang ni hidi along le along ita beta silam long le pasilam long le
order pipe permission pipe lapen hidia long le long hem kim long le alote ki chuge nangi ke jong he seta nang an si choye mati di nang li jong he le kovele evaret seta me kove ke eta eri pule pudang kalilo seta hidia long e da nang po kovele evaret seta poisa ke long po seta komare an chir ong lo to kove chuana pupujima pupe di yokta an chodet sina aya an chodet inkrang lingan si to kove ho puji ke di an nang ilang aprang ke la posi nang litum dak Langlokso area nelik ta ciklujon thom dak nang edu APHL sia kami claim hot 1965 aning kan ante non nang litum ta cemat hathura la hidia long le an ke pangjok pe memas lo kheti si claim at masilo hem ke kim nolo hidia lo along lege la inglong akung le un ang ke kim non mohet alam arjulong lo dagyang si district headquarters ng bilote nang litum phanang puji po an compensation ng people puleji nang litum phan ay karbiate ke compensation ta ho pulote amek apply buju lo po compensation puge pilo a ortho pilo lage alam thege pilo compensation puge compensation puge compensate pu Ahok do pensi alam the pensi compensation pugewan compensate ke pilo nang litum cinghon piklo jakta lage ponong le dei pulo ama sitan sarkar tum pulo na tum nanggia pot ponbor idek odi pupo ponbor idek poyo sarkar atu along lelong ni cinghon pik jok nang oduri pupo amat ponbor idek pot amasi halap ahem pu bang phan kangjin sopen ajok si compensate pulo poisa nang pichom ponte puju lake alam tegala na alam tegala na alam ke jor la phan ka pijor bor i po bang lake compensation puge la potsi non ingting tanglo teta non nelige pu moheta pulo long le hidia long le anke panahok nang nelo hem ki kim ke la inglong ari bang si kim nang po sitahala inglong ang so bang ke pang eda bangevi nang nelo la inglong ada lang roi jaso doji ke di hala so lang nang litum jun long po bang cho kukia to marong nilitum kukia to marong dam pik lo hadata idam kok titilo kukia to marong tinta arong ang bong si lang do hala tumki arong ang bong si lang atengki selampo apai pen bande apai kahilo walo 1 kilometer kep akahilo pe mangi gwan non nang litum ta la inglong bangke lang ke kape thep thedek dia kam si claim nang po la pen hidia bangke pedo ver nang kapen ketia bangke claim pik nang ji non nelitum aru nong chingdi nang cheng lo chu aru achiklo isia tarik ben sita aru nong chingdi puga aru achiklo le claim chot nang ji puga li nang litum aru nong chingdi ke kan ho thek long po haladak bap ki phuta pe klangji ingklum ke chot pe klangji sokerot pe klangji sokeroi pe klangji khali magala ante nang litum aru nong chingdi ke amen lo akam ke claim ya amen lo seta akam mam ke non anta claim bo plus sok roi ve tangte tik ke aru nong chingdi ke claim bom nang po la aning ke sini lam kang ton no kardom Europing sir, Lardat, Larsapen Kethan, Hekwen Port, Non, Kiyutsi, Lo, Hang Talam, Lakesar, Gobin Brong Park, Spokman, Ali. Tokola Lonak Ho, Lapen Aprang, Sapsuwan, Wang Chetno. Hang taram lonang anke litum amit amai bang cekak lonang hala misin bang sab so chere ik cetha chalo maho pangcheng nang ni APHL silo APHL silo
Tribal unity, long live! Tribal unity, long live! Sikh schedule, long live! Sikh schedule, long live! Kathar, long live! Kathar, long live! Namaste! Namaste! Come back, quality! Come back, quality! Rakyat sedang pantang mah. Iwasok ke sedang pantang mah. Iwasok ke sedang pantang mah. Come back, quality! Come back, quality! Jai Kathar pahai nama. Jai Kathar pahai nama. Rakyat sedang pantang nama. Come back, quality! Come back, quality! Đó cho anh có